Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Pasar Fishing 77. Salam dari Batam. Pagi ini kita lanjutkan perbulan ikan selar kita. Semoga hasilnya bagus, karena tadi malam ikan kurang makan. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe biar channel kita makin berkembang. Oke? Baik, semoga hasilnya lumayan. Sagai. Slow. Rekaman di pogom. Ya, tidak malam mabuk. Apa jangan? Ini bermancing tidak malam mabuk. Mabuk kan bumbunya mancing. Kalau mabuk ini kalau ketemu pagi nggak berhenti dia. Kayak makum. Kalau nggak ketemu pagi nggak berhenti dia. Mana ikannya? Yang kayak aja. Woi, ikan tambak gas. Mantap, Bu. Nah, itu dia. Lihat kan. Perjuangannya berat ya, dari jam berapa dia sendiri duduk. Iya, saudara-saudara, menjelang pagi udah menjelang siang. Narik guys. Lengket sama punya aku nanti. Nyamping deh guys. Yang ujung nengok-nengok aja. Bantu Ike narik. Tambak itu. Pak Tekong lagi nonton. Iya guys, tambak merah guys. Tambak merah. 2 kilo guys. Kurang lebih. Nggak rapat loh ini. Bandul dibawa. Oke. Panen depan, panen. Depan panen. Coba. Tarik terus. Di situ sarangnya Sani. Apa Pak Sani? Aku kira strike. Belakang strike. Nyangkut di belakang.
lagi kawan ini. Pak Sanisan kata Pak Kom. Hitung. Selar guys. Habis. Foto pula dia gemuk. Masuk malam. Kurang satu.